Actually sekarang saya tengah baca buku tajuk Kecil Itu Indah. Sekarang saya dah sampai ke page 40. 40. Pada saya bahasa yang digunakannya sangat berfalsafah. Dia menyulamkan cerita ekonomi tapi dari perspektif orang-orang biasa. Maksudnya bukan perniagaan yang besar-besar yang menjadi ekonomi, tetapi dia lebih tekankan kepada kenapa pentingnya elemen-elemen kecil dalam sesebuah negara. Jadi buku ini ditulis 1973 dan dia melihat bagaimana masa depan ekonomi bagi dunia dan juga Indonesia khususnya, dan dipredik macam mana ekonomi pada tahun 2000. Jadi apabila saya baca buku ni, so kita akan boleh relate dengan apa yang terjadi dalam dunia sekarang. Adakah benar pakar ekonomi pada tahun 1973 membayangkan bagaimana lanskap ekonomi yang berlaku pada abad ke-20? Banyak falsafah-falsafah yang digunakan, macam daripada Mahatma Gandhi. Antara petikan-petikan kata yang saya, perang adalah satu bencana, kata Dorothy L. Sayers, yang menimpa masyarakat apabila masyarakat itu hidup dari idea yang sangat bertentangan dengan hukum yang mengatur alam semesta. Maksudnya apa yang berlaku kat dunia sekarang dari segi aspek perang ataupun krisis ekonomi ke krisis wabak penyakit adalah disebabkan oleh kehidupan kita yang disandarkan kepada idea tentang kehidupan, bukan lagi disandarkan kepada alam. Antara kata-kata lain lagi yang saya dapat highlight kata-kata ini adalah seorang revolusioner. Manusia jangan hendaknya hidup dari nasi semata-mata, tetapi juga dari setiap sabda ilahi. Mendalamkan kata-kata dia, Mahatma Gandhi, dia pernah mengatakan bahawa bumi menyediakan cukup untuk memenuhi kebutuhan setiap orang, tetapi bumi tidak akan cukup untuk memenuhi keserakahan. Wow. Falsafah kehidupan dan ditakrifkan kepada ekonomi, kepada ilmu ekonomi. Buku ini harus dibaca sangat perlahan, jadi tidak boleh tengok tahu apa maksud dia, sebab setiap kata-kata dinukilkan dalam buku ini sangat memberi impak, especially kepada apa yang berlaku di dunia sekarang. Sebab dia banyak, macam first 3 chapter itu bercerita pasal hukum alam. Macam mana hukum alam, macam mana kita menghargai alam, akhirnya alam itu akan memberi kepada kita dan akan memajukan sebuah negara. Di awal buku ini dia kata, ilmu itu halus sekali, selain itu mudah dan sederhana seperti anak kecil. Maksudnya anak kecil ni sangat suci kan, halus. Tetapi banyak benda dari budak kecil itu harus diwarnai menjadi orang yang berguna jika kita pandai menggunakan warna untuk mewarnakan anak kecil itu. Sama juga dengan ilmu. Kalau kita pandai guna ilmu tersebut, memang ilmu itu akan memberi kebaikan kepada kita. Tapi kalau kita tidak pandai, maka anak kecil itu akan berubah menjadi orang yang ganas, orang yang jahat. Itulah dia bagaimana buku ini mentakrifkan ilmu falsafah kehidupan kepada ilmu ekonomi dunia. Cuma yang menarik buku ini, sebab buku ini ditulis pada tahun 1973. Kita baca bukan apa yang ada sekarang, tetapi apa yang ada pada waktu lepas, bagaimana orang dulu berfikir tentang masa depan. Jadi kita berada di masa depan, so kita seolah-olah kembali kepada masa lampau. Tengok macam mana ahli bijak pandai berfikir tentang zaman kita sekarang.